Ытык Таатта улууһа төрүттэммитэ 110 сыллаах кэрдиис кэмин бэлиэтиир дьоро тэрээһин талба талааннаах дьоммут быыстапкаларыттан саҕаланна. Бу сыл иһигэр элбэх саҥа оҥоһук айыллан, чочуллан тахсыбыт. Хаҥардыы тигэн аҕаллым барытын. Бу буллаана сүктэр кыс симэҕин угар иһитэ гин диэн таҥаһын угар иһитэ, хаппахтаах улахан иһит. Бу буллаана түүрээҕи угар иһит диэн оҥордум. Бу ыаҕайа, бу эмиэ курдаах ыаҕайа. Бу буллаҕына тууйас эр дьоҥҥо аналлаах иһит. Булка баралларыгар, сайын окко баралларыгар арыыларын, өйүөлэрин уктар иһиттэрэ диэн буолар бу тууйас. Айар тыл имэҥэр илбиһигэр алыбар ылларбыт хомоҕой тыллаах хоһоонньут, киэҥ ыырдаах суруйааччы Былатыан Ойуунскай хаан уруу аймаҕа Елена Слепцова-Куорсуннаах саха норуодун суруйааччыта үрдүк ааты ылбытынан биир дойдулаахтара киэн туттан туран эҕэрдэ бастыҥын анаатылар, айымньылаах үлэтэ өссө да таһымныы турдун диэн баҕа санааларын тиэртилэр. Таатта сирэ курса билигин даҕаны нүөлүн, өҥнөөҕүн көрдөрөр дии саныыбын. Дойду диэн киһиэхэ төрөппүт ийэтин курдук. Кини баар буолан киһи хайдах эрэ эркиннээх, тирэхтээх, эрэллээх курдук сананар. Ол ону мин бүгүн хайдах эрэ биллим диэхпин баҕарабын. Республикабыт сайдыытыгар Таатта улууһун кылаата сүҥкэн, ытык сир дьоно-сэргэтэ төрүт үгэстэри тутуһан, саха тыынын, өйүн-санаатын кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдиэх тустаах диэн баҕа санаалар этилиннилэр. Илэ өйдөрүн тутан олорор саха чөл олохтоох бу улууһа бэйэтин инники да өттүгэр көрүнүөҕэ, онно бэйэтин бу билигин исписэтиилэ чиҥэтиэҕэ, ыччата дьону үүнүөхтэ сайдыахтара. Аҥардас ол холобурунан билигин быытыллыбыт күрэхтэһиилэргэ ити дружбалар Москва барачыска тиэсилэ саха дэ бастааннар Ити норуот айымньылара эмиэ бастаатылар, онно көрдөхө холобура билигин бу культурун, духовность үрдүк таһымҥа туран сыбааста инникитин даҕаны оннук ньыгыл, өйдөөх, ханаалаах, тахсыылаах, үлэлээх-хамнастаах буолун диэн баҕанабын тиэрдэбин. Бэлиэ күҥҥэ улуус баһылыга Михаил Соров уонна өр кэмҥэ улууһу салайбыт Таатта аатын төнүннэрбит Георгий Артемьев кэлэр көлүөнэҕэ илдьиттэрин ыыттылар. Холбука аны 15 сылынан арыллыахтаах. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.